TTAADC ni Gonganagar achukthaini Tipra Motha bodolni candidate Khotrojoy Reang tini Ambassa bwkhastini Haduklok amchaio bini achukthai bisingo kaisa lahar himbotok himmani logi logi joining panda songchajakha. Tinini o joining pandao 100 family hai CPM tei BJP bodol yakarwi tini Tipra Mothano puitu chawi, Khotrojoyno puitu chawi, Bubagrano phan kwrak khainani naharmung bai tini 8 Gonganagar Gontachhara achukthaini candidate Khotrojoy Reangni yak romwi. Rang puisa jinariya, achukthai ni bagwiya. Kebono phan phunuknaniya, party sarty hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwi rokni thinangni bagwi. Chini sinimungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jeswk phano. Puila o chini takhu media rokno hambai, hwnkhe khakchangma, tei chibai yapharo. Tamoni hwnkhe chwng je TTAADC election no rwgwi, je chini je 12 tarikh o election no rwgwi je tini je Kulai RF VC ni under o tinta para ni je chini onno dolo himwi tongnai, BJP, CPM o himwi tongnai rok, borok je ADC election no uansugwi je ADC chini Tiprasa ni ha, o hano chwng jesa khai phano rokha khlaina nango hinwi je borok uansukmung kaham uansugwi je kwthar lama phaina bagwi chwng borokno joto oroni je twiphang wngwi ang nije oroni candidate wngwi borokno kha bai khuk bai lamsogo. Ang khe chwng borokno, borok je phaikha borokno chwng lamsokmani loge loge no borokno chwng kok rinai je nirok tabuk phaio, swkang phaio, ulo phaio hinwi ta uansukdi, chwng Tiprasa joto thansa. Chwng jotono no ekoi babe khe chwng nainai. Omo se chini Maharaj, chini Bubagra chwngno phwrwngo. O phwrwngmungni lamao no chwng himlainai. Omo bagwi teisa oro joining program o tongnai chini senior leader Ata Kusarai, belai hambai. Ang khe Ata Boison Joy, chini ex EM Mama Choron Joy, ang khe tei chini Bru resettlement ni takhu Uttom Reang, tei rok bangma chini leaders tongo twiphang. Oroni booth president Ata Sanjay Rai Reang, borok bo joto tongpaio, chwng borokno mile no, chwng ekdom kha phuri no, chwng kha bai khu bai khe lamsao, borokno fresh babe new journey, mane fresh babe kwtal kaisa lam himmani uansugo, mane uansukmung uansugwi no borok bo samung tangnai hinwi uansugwi chwng borokno lamsokha, Bubagra ayuk lokthong. Tini 29 families ni total 100 voters. Mane bo not a simple thing. Amo 100 voters mane birat bepar. Chwng omono chwng o 100 voters rokno chwng sudu leaders rokno ya, jara 100 voters leaders ni loge phainai rokno o kokno sani muchungo je nang kha ta baidi nani bipode apode je chwng mansak chwng loge rinai. Maharaj je kwrwi kangal gorib ni loge bachani samani o line no chwng himnai. Omo bagwi aswk kok sawi no borokno chwng lamsokmani kok orono mwthak.